1993, Max a 13 ans quand on lui offre sa première caméra. Pendant 25 ans, il ne s'arrêtera pas de filmer la bande de potes, les amours, les succès, les échecs. Des années 90 aux années 2010, c'est le portrait de toute une génération qui se dessine à travers son objectif. Après la réussite des gamins, mais aussi de l'échec de Robin des Bois, il était légitime de douter du nouveau projet du duo Marciano-Boublil. Et pourtant, c'est une réussite totale. Play a un postulat, des thématiques, mais aussi des personnages brillants. Max Boublil est très convaincant en adulte toujours enfant dans sa tête, après tout c'est le rôle qui lui colle le plus à la peau. Mais les autres acteurs sont tout aussi bons, on croit vraiment à cette bande de potes, à leur évolution physique et mentale au fil des années. Dans la même idée, la mise en scène est quasiment parfaite. L'illusion de voir des cassettes comme celle de notre enfance est totale, avec les zooms foireux, les mouvements de caméra pas du tout fluides, mais aussi les petits instants de vie, de rire, de larmes et d'amour capturés. Tout cela pour effet de nous identifier considérablement au personnage. Personnellement, je me suis retrouvé dans le personnage de Max Boublil avec sa joie de vivre, mais aussi dans son besoin de se mettre constamment en scène. Et bon, tout cela est bien beau, d'accord, mais ce serait oublier le plus important et la force principale de Play, la comédie. Ce film est drôle, très drôle. Comme pour Five ou En Liberté, j'ai vraiment ri aux éclats durant plusieurs scènes. Je pense par exemple à la scène de la première sortie en voiture, du policier métalleux ou encore celle de la vodka Tagada, et ceux qui ont vu le film comprendront et souriront en se remémorant ces passages très réussis du film d'Anthony Marciano et de Max Boublil. Alors au final, si vous avez envie de passer un bon moment et de rire un bon coup, allez voir Play.